Minu nimi on Allar Veelma. Täna tuleb juttu sirge üldvõrrandist. Me oleme varem vaadanud sirge võrrandit, mis on antud tõusu ja algkoordinaadi kaudu, või siis sirge võrrandit ühe punkti ja vektori kaudu. Täna õpime juurde ühe asja. Kõigepealt näete, meil on koordinaatelestik ja on kirja pandud kolm sirget. Kõigepealt y on siis 2x minus 3. See on siis tõusu ja algkoordinaadi kantud sirge. Ka järgmine sirge. Y on miinus 2,5x. Miinus 1,5 on täpselt samamoodi siis tõusu ja algkoordinaadi. Kolmas sirge on kirjutatud natuke teistmoodi. Ja kui me nüüd selle sirge joonestame, siis me näeme, et ta langeb täpselt samasse kohta, kus oli eelmine sirge. Nii et tegemist on tegelikult ühe ja sama sirgega, aga võrrand on pandud kirja teistmoodi. Nii et näete siis, et kaks sirget on tegelikult üks ja sama sirge. Nüüd sirge üldvõrrand. Sirge üldvõrrandiks me nimetame võrrandit, mille kuju on a korda x plus b korda y kordud c, a, b, c on arvud. Näete, on antud tõusu ja algkoordinaatiga sirge, x-iga liige viiaks üle ja arv jääb paremale. Täpselt samamoodi teeme siis selle teise sirgega ja lõpptulemuseks saamegi siis sirge üldvõrrandi. Nii et te võite video korraks pausi peale panna, saate rahulikult vaadata. Nii et lõpptulemused ongi siis üldvõrrandid. Nüüd on antud üks punkt ja kaks vektorit ja leiame siis mõlema sirge võrrandid. Aga kõigepealt loomulikult kasutame siis sirge võrrandid punkti ja vektori kaudu ja teisendame seda võrrandit niiviisi, et lõpptulemuseks oleks üldvõrrand. Nii et jällegi video pausi peale korraks ja vaadake rahulikult üle. Nii et nüüd kui te veel vaatate, näete need arvud 1 ja 2 on selles sirge võrrandis olemas. 3 ja 4 on ka olemas, aga nüüd märkidega on omaette teema, selle juurde me jõuame. Kui meil on sirge võrrand a korda x plus b korda y on c, siis tekib küsimus, et mis asjad need a ja b on ja need on sihivektori koordinaadid. Ja nüüd üks väike paus, tulevad siis näete võrrandid, teie peate kirja panema sihivektorid, nii et paus. Sihivektorid on kirja pandud, palun nüüd kontrollige üle, kas teie sirgete sihivektorid on täpselt need, mis on siia kirja pandud või erinevad. Muide nad võivad ka erineda. Nii et sihivektoriks võib olla siis see, mis on kirja pandud või temaga mõni kolinaarne vektor, nii et, aga üldjuhul ilmselt on samad. Nii et vaadake hästi hoolega üle. Nii et kui sirge näete, võrrand on antud, üldvõrrand on antud, siis me saame alati välja kirjutada siis sihivektori koordinaadid. Nüüd on joonisel meil üks sirge ja selle sirge peal on võetud siis kaks punkti, mis määravad ära vektori. Määravad vektori A, B, mis on siis siin kirja pandud vektorina U, mille koordinaadid on 2 ja 1, näete. Punktist A punkti B liikumisel me läheme kaks punkti või kaks ühikut paremale ühe ühiku üles. Ja see sirge ongi, näete, miinus x plus 2 y on 3. Nii et näete, sirge sihivektor on siin täpselt paigas. Nüüd me hakkame kohe tegema sellist asja, et me hakkame muutma ja näete, me selle punkti B liigutame kuhugi ära
Nii et saame hoopis uue sihivektori, näete, sihivektoriks on hoopis siis koordinaatidega 4 ja 1 vektor ja näete, x ja y ees vastavad arvud ka muutusid. Näete, koordinaadid on nüüd 6 ja 1 vektoril ja näete siin sirgevõrrandis ka. Nii et võib olla siis miinus 6 ja 1 või 1 ja miinus 6, nii et siis sõltub sellest. Ja ikka sama asi, näete, uus sirge. Sihivektor on miinus 5 ja 2 ja siin peaks siis miinus 1 ka nüüd sirge võrrandis mõlemad poolt korrutama, siis me saaksime täpselt selle, mida me siin, millest jutt on olnud. Nii et näete, ikka sama jutt, et sirge sihivektori koordinaadid on täpselt sirge võrrandis kirjas. Nüüd näete, y-teljega paralleelne sirge, koordinaadid on 0 ja miinus 5 sihivektoril. Ja loomulikult üldvõrrandis siksi pole. Nüüd x-teljega paralleelne sirge, y on 2, on selle sirge võrrand. Sihivektor on 5 ja 0 või 6 ja 0 või 7 ja 0, mis iganes. Nii et näete, me võtame siin vektoriks 1 ja 0, sobib ka meil väga hästi. Ja nüüd on siis võetud vektoriks, näete, 2 ja 2. Aga seal on 1 ja 1, loomulikult saate aru, et me saame selle sirge võrrandi mõlemad poolt kahega jagada, siis tekibki sinna 1 ja 1. Nii et kohtume järgmises videotunnis.